so ni'n dechrau meddwl am siapiau cymylau. So if we think about maybe a starting cloud shape, so we can do our arms, or yeah, we can do a curved version. Heddiw mae dyn ni yn hyffordd Llandudno mewn dosbarth dawns ar gyfer Parkinson's, pobl sy'n byw hefo'r cyflwr Parkinson's. As the clouds move in the wind, we're also floating into a different... Mae dosbarth i gael ei arwain gan Helen Wyn Parry ar y delyn a Mariel Hafad Griffiths sy'n arwain ar yr ochr ddawns. Wel, da ni'n cael gwrando ar y delyn. Mae rhywbeth yn hyfryd y clywed i mynd yn y cem tu ôl i ni ag yn chwarae. A mae'n rhywbeth yn helpu rhywun fel ni. Dwi'n meddwl yn fwy na beth da ni'n meddwl. A dwi'n diolchgar bod fi wedi cael y cyfle i ddod ati nhw. Mae Cywaith Dawns yn cwmni sy'n gwneud sesiynau dawns a cherddoriaeth fyw, ledled Gogledd Cymru, a mae Dance for Parkinson's yn un o'r sesiynau. There are 4 Dance for Parkinson's classes across North Wales, all run by different artists in different locations, and there are about 70 people who attend those classes. Da ni'n trio wneud amrywiaeth o symudiadau, symudiadau sy'n cryfhau cyrff ag lleddfu symptomau Parkinson's y bobl. Dwi'n meddwl bod cerddoriaeth fyw yn hollol allweddol. Mae o'n hyblyg iawn, ydyn ni'n gallu newid yr amseru i dibynnu ar sut diwrnod mae'r bobl yn y dosbarth yn gael. A hefyd mae'r delyn yn offeryn mor ymlaciol, mae'r sain yn syth yn peri i bobl deimlo yn eithaf cartrefol, a maen nhw'n cael eistedd nôl a gwrando, ond hefyd cymryd rhan yn yr dosbarth efo'r symudiadau. Mae ystod eang beth sy'n bosibl ar y delyn yn gwneud o'n ddiddorol. Mae'n hwyl i allu defnyddio repertoire sy'n atgoffa pobl o'i plentyndod neu o gyfnodau gwahanol yn ei bywydau, ond hefyd defnyddio repertoire mwy creadigol. Ia, os dyn nhw'n plygu lawr, efo'r balance, really meddwl amdan mynd yn araf i lawr at y llawr, ond tyfu efo'r posture a'r balance. Ac hefyd efo cerddoriaeth gallu gwneud symudiadau fwy sydyn, a pan maen nhw'n cerdded, helpu codi'r traed a gwneud yn siŵr bod eto'r balance ac y posture yn dda ar gyfer y symudiadau fel yna. Mae hwnnw wastad wedi bod yn agos iawn i'n nghalon ni. Yna, de. O'n i'n neud bach o ryw ddwnsio gwerin blynyddoedd yn ôl. Yn y 60s. Mae ddawns yn ffordd dda i ni symud a deud lot o bethau heb deud gair o gwbl, a mae'n ffordd i ni gyfathrebu ac i greu gymuned trwy symud. Yndi, mae'n trio cadw'r meddwl mwy agored i fi, efo ni'n mynd yn gul ac yn eistedd lawr ac anghofio'r byd sydd da ni'n efo. Mae yna lot fwy o bobl sy'n dod i'r sesiynau yn fwynhau, yn dawnsio, canu a gwneud yr ymaferion efo ni. A mae'n bwysig i ni gael y gyfle yma i bawb sy'n eisiau ddod trwy drws i deimlo fel maen nhw mewn dwylo saff a maen nhw'n gallu fod nhw eu hun.
tra maen nhw yma efo ni. Ti'n gallu gweld bod maen nhw'n mwynhau, da ni'n cymryd enwedig ar diwedd y dosbarth, da ni efo'r cool down, ac ar ôl i ni wneud bach o symudiadau, da ni'n cymryd amser jyst i... Mae o mor special cael cerddoriaeth byw yn y stafell yn llenwi'r stafell ac, really dda. It's called Dance for Parkinson's. It's not all about Parkinson's. I don't think we mention the word most sessions. It's just so that people know that everyone in the room understands and we're all on a level, and then we move to whatever level we're feeling at that day. Sesiynau creadigol fel hyn yn andros o bwysig i bobl i gwneud yn siŵr bod nhw'n teimlo fel mae yna le iddyn nhw fod yn nhw a ddim just person sy'n byw efo Parkinson's. Dim ond beth braf ofnadwy a maen nhw'n newid meddwl ac agwedd bywyd un. Midodd y doctor wrtha fi pan ei gael diagnosio jyst i 15 mlynedd yn ôl. Whatever you do, Mr Davies, don't take to your armchair.